¿Le sirvo un té? Bueno. ¿De qué? Dale, gracias. Una bronca que tengo padre. No, no fue a propósito, les juro que no fue a propósito. Nadie piensa lo contrario. No, sí. La directora Cara de Vinagre piensa que fue a propósito. O sea, me da una bronca porque yo lo único que quería era llevarles una torta. Linda, rica, para que disfruten los chicos. Te entiendo. Ay, pobrecita esa nena. ¿Cómo le vengo a arruinar el cumpleaños así? Una nena tan triste. ¿Qué le pasa a Mira Laura? ¿Lo estoy aburriendo? No, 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 no. Es que estaba mirando y faltan unos cuantos minutos para las 12. Y que se convierte en calabaza, no entiendo. <laughs> no, no, no. Es que a las 12 se termina el cumpleaños de esa nena. Sí, ya sé. Ay, me parece que conectamos. ¿Usted está pensando lo mismo que yo? Sí. Claro que sí. Ay, padre, las cosas que me hace hacer. Usted siempre tiene buenas causas, fue tiene un gran corazón. No come salir No, ¿cuáles? ¿Cuáles? Decimos, por si nos pasa la hora. Sí, ya, la segunda puerta. Perfecto, gracias. Pero de Campana. Chao, gracias. Me asusté, pensé que había alguien ahí. Hola, Cata. Comienza a brillar. Mi vida es parte de un sueño. Al viento voy a gritar. Hoy puedo sentir tu amor. Mi vida va cambiando de color. Va No estás aquí esperanza mía, esperanza mía. Feliz cumple, Cata.